avanzada de la península en el Mediterráneo inferior, que cierra por el sur el Golfo de Valencia. Tenía la forma de una mano cuyas falanges fuesen montañas, pero le faltaba el pulgar. Los otros 4 dedos se tendían sobre las olas, formando los cabos de San Antonio, San Martín, Lanao y Almoraira. En una de sus ensenadas estaba su pueblo natal y la casa de los Ferragut, cazadores de piratas moros en otros siglos, contrabandistas con acento agudo ratos en los tiempos modernos, navegantes en todas las épocas, tal vez desde que los primeros caballos de madera aparecieron saltando sobre las espumas que hierven en el promontorio, desde que llegaron los griegos de Marsella para fundar Artemisión, la ciudad de la divina Artemis que los latinos llamaron Diana y tomó definitivamente el nombre de Denia. En esta casa quería vivir y morir, sin deseos de ver más tierras, con la repentina inmovilidad que acomete con acento agudo los vagabundos de las olas y les hace fijarse sobre un escollo de la costa, lo mismo que un molusco con acento agudo una cabellera de algas. Pronto se cansaba el tritón de sus paseos al puerto. El mar de Valencia no era un mar para él. Lo enturbiaban las aguas del río y de las acequias de riego. Cuando llovía en las montañas de Aragón, un líquido terroso desaguaba en el golfo, tiñendo las olas de encarnado y las espumas de amarillo. Además, le era imposible entregarse al placer diario de la natación. Una mañana de invierno, al empezar con acento agudo desnudarse en la playa, la gente corrió como atraída por un fenómeno. El pescado del Golfo tenía para él un sabor insoportable con acento agudo légamo. Me voy. Acababa por decir al notario y su esposa. No comprendo cómo podéis vivir aquí. En una de esas retiradas con acento agudo la Marina se empeñó en llevarse con acento agudo Ulises. Empezaba el estío, el muchacho estaba libre del colegio por 3 meses, y el notario, que no podía alejarse de la ciudad, veraneaba con su familia en la playa del Cabañal, cortada por acequias malolientes, junto con acento agudo un mar despreciable. El pequeño se mostraba paliducho y débil por sus estudios y cavilaciones. Tu tío le haría fuerte y ágil como un delfín. Y con acento agudo Costa de Rudas. Porfías, pudo arrancárselo con acento agudo doña Cristina. Lo primero que admiró Ulises al entrar en la casa del médico fueron 3 fragatas que adornaban el techo del comedor. 3 embarcaciones maravillosas, en las que no faltaban vela, garrucha, cuerda ni ancla, y que podían hacerse al mar en cualquier momento con una tripulación de liliputienses. Eran obra de su abuelo el patrón Ferragut. Deseoso de libertar con acento agudo sus 2 hijos de la servidumbre marina que pesaba largos siglos sobre la familia, los había enviado con acento agudo la Universidad de Valencia para que fuesen señores de tierra adentro. El mayor, Esteban, apenas terminada su carrera, obtenía una notaría en Cataluña. El menor, Antonio, se hizo médico por no contrariar al viejo, pero una vez conseguido el título, entró con acento agudo prestar sus servicios en un transatlántico. Su padre le había cerrado la puerta del mar, y él entraba por la ventana. Fue envejeciendo el patrón, completamente solo. Cuidaba de sus bienes, unas cuantas viñas escalonadas en la costa, con acento agudo la vista de la casa. Estaba en frecuente correspondencia con su hijo el notario. De tarde en tarde llegaba una carta del menor, del predilecto, desde remotos países que solo conocía de oídas el viejo navegante mediterráneo. Y las largas inercias con acento agudo la sombra de su emparrado, frente al mar azul y luminoso, las entretenía construyendo sus pequeños buques. Todos ellos eran fragatas de gran porte y atrevido velamen.
Así se consolaba el patrón de no haber mandado en su vida más que pesados y robustos laúdes, iguales a con acento agudo las naves de otros siglos, en los que llevaba vino a con acento agudo set o cargaba cosas prohibidas en Gibraltar y la costa de África. Ulises no tardó en darse cuenta de la rara popularidad que gozaba su tío el doctor, una popularidad compuesta de los más antagónicos elementos. Las gentes sonreían al hablar de él, como si le tuviesen por loco. Pero estas sonrisas solo osaban desplegarse cuando estaba lejos, pues con acento agudo todos les inspiraba cierto miedo. Al mismo tiempo lo admiraban como una gloria local. Había corrido todos los mares, y además tenía su fuerza, su desordenada y tempestuosa fuerza, terror y orgullo de sus convecinos. Los mocetones, al ensayar el vigor de sus puños pulseando con los tripulantes de los buques ingleses que venían a con acento agudo cargar pasas, evocaban el nombre del médico como un consuelo en caso de derrota. Si estuviese aquí el doctor. Media docena de ingleses son pocos para él. No había empresa poderosa, por disparatada que fuese, de que no le creyeran capaz. Inspiraba la fe de los santos milagrosos y los capitanes audaces. En algunas mañanas de invierno serenas y asoleadas, corrían las gentes con acento agudo. La orilla, mirando con ansiedad el mar solitario. Los veteranos que se calentaban al sol, junto a con acento agudo las barcas en seco, al tender su vista, habituada al sondeo de los dilatados horizontes, alcanzaban con acento agudo ver un punto casi imperceptible, un grano de arena danzando con acento agudo capricho de las olas. Todos emitían con acento agudo gritos sus conjeturas. Era una boya o un pedazo de mástil, restos de un lejano naufragio. Para las mujeres era un ahogado, un cadáver que la hinchazón hacía flotar lo mismo que un odre, luego de haber permanecido muchos días entre dos aguas. De pronto surgía una suposición que dejaba perplejos con acento agudo todos. Sí, será el doctor. Largo silencio. El pedazo de madera tomaba la forma de una cabeza. El cadáver se movía. Muchos llegaban con acento agudo distinguir el burbujeo de la espuma en torno de su busto, que avanzaba como una proa, y las vigorosas palas de sus brazos. Sí que era el doctor. Se prestaban unos con acento agudo, otros los viejos catalejos para reconocer sus barbas hundidas en el agua, su rostro contraído por el esfuerzo o dilatado por los bufidos. Y el doctor pisaba la orilla. Seca, desnudo y serenamente impúdico como un dios, dando la mano con acento agudo los hombres, mientras chillaban las mujeres llevándose el delantal con acento agudo un solo ojo, espantadas y admiradas, con acento agudo la vez de su monstruosidad colgante que esparcía con acento agudo cada paso una rociada de gotas. Todos los cabos del promontorio le inspiraban el deseo de doblarlos con acento agudo nado, como los delfines. Todas las bahías y ensenadas necesitaba medirlas con sus brazos, como un propietario que duda de la mensura ajena y la rectifica para afirmar su derecho de posesión. Era un buque humano que había cortado con la quilla de su pecho las espumas arremolinadas en los escollos y las aguas pacíficas, en cuyo fondo chisporrotean los peces entre ramas nacaradas y estrellas movedizas como flores. Se había sentado con acento agudo descansar en las rocas negras con faldellines de algas que asoman su cabeza o la hunden, al capricho de la ola, esperando la noche y el buque ciego que venga con acento agudo romperse como una cáscara. Había penetrado lo mismo que un reptil marino en ciertas cuevas de la costa, lagos adormecidos y glaciales. Iluminados por misteriosas aberturas, donde la atmósfera es negra y el agua diáfana, donde el nadador tiene el busto de ébano y las piernas de cristal.
En el curso de estas nataciones comía todos los seres vivientes que encontraba pegados a con acento agudo las rocas o moviendo antenas y brazos. El roce de los grandes peces que huían medrosos, con una violencia de proyectil, le hacía reír. En las horas nocturnas pasadas ante los barquitos del abuelo, Ulises le oyó hablar del peje Nicolao, un hombre pez del estrecho de Mesina, citado por Cervantes y otros autores, que vivía en el agua manteniéndose de las limosnas de los bucs. Tu tío era algo pariente del peje Nicolao. Otras veces mencionaba a con acento agudo cierto griego que, para ver a con acento agudo su amante, pasaba a con acento agudo nado todas las noches el Helesponto. Y él, que conocía los Dardanelos, quería volver allá como simple pasajero, para que no fuese un poeta llamado Lord Byron el único que hubiese imitado la legendaria travesía. Los libros que guardaba en su casa, las cartas náuticas clavadas en las paredes, los frascos y bocales llenos de bestias y plantas de mar, y más. Que todo esto sus gustos, que chocaban con las costumbres de sus convecinos, le habían dado una reputación de sabio misterioso, un prestigio de brujo. Todos los que estaban sanos le tenían por loco, pero apenas sentían cierto quebranto en su salud, respiraban la misma fe que las pobres mujeres que permanecían largas horas en casa del doctor, viendo con acento agudo lo lejos su barca, esperando que volviese del mar para enseñarle los niños enfermos que llevaban en brazos. Tenía sobre los otros médicos el mérito de no cobrar sus servicios. Antes bien, muchos enfermos salían de su casa con monedas en las manos. El doctor era rico, el más rico de todo el país, ya que no sabía qué hacer de su dinero. Diariamente, su criada, una vieja que había servido a con acento agudo su padre y conocido a con acento agudo su madre, recibía de sus manos la pesca necesaria para la manutención de los dos, con una generosidad regia. El Tritón, que había izado su vela al amanecer, desembarcaba antes de las 11, y la langosta crujía purpúrea sobre las brasas, esparciendo un perfume azucarado. La olla burbujeaba, espesando su caldo con la grasa suculenta de la escorpa. Cantaba el aceite en la sartén, cubriendo la piel rosada de los salmonetes. Chirriaban bajo el cuchillo los erizos y las almejas, derramando sus pulpas todavía vivas en el hervor de la cazuela. Además, en el corral mugía una vaca de repletas ubres y cacareaban docenas de gallinas de incansable fecundidad. La harina amasada por la sirviente y el café espeso como barro era todo lo que el Tritón adquiría con su dinero. Si buscaba la botella de aguardiente de caña con acento agudo la vuelta de una natación, era para emplear su contenido en frotaciones. Una vez al año el dinero entraba por sus puertas. Las muchachas de la vendimia se extendían por la escalinata de sus viñas, cortando los racimos de grano pequeño y apretado. Luego los tendían con acento agudo secar en unos cobertizos llamados riurraus. Así se producía la pasa menuda, preferida por los ingleses para la confección de sus puddings. La venta era segura. Del Mar del Norte venían los bucs con acento agudo buscarla. Y el Tritón, al ver en sus manos 5 o 6,000 pesetas, quedaba perplejo, preguntándose interiormente qué puede hacer un hombre con tanto dinero. Todo esto es tuyo, dijo con acento agudo su sobrino al mostrarle la casa. Tuyos también la barca, los libros y los muebles antiguos, en cuyos cajones estaba disimulado el dinero con disfraces cándidos que atraían la atención. A pesar de verse proclamado dueño de todo lo que le rodeaba, un despotismo cariñoso y rudo pesó sobre Ulises. Estaba muy lejos su madre, aquella buena señora que cerraba las ventanas con acento agudo su paso y no le dejaba salir sin haberle anudado la bufanda con acompañamiento de besos.
Cuando dormía mejor, creyendo que aún le quedaban muchas horas con acento agudo la noche, sentíase despertado por un tirón de pierna violento. Su tío no podía tocar de otro modo. Arriba, grumete. En vano protestaba, con la profunda somnolencia de su juventud. ¿Era o no era el gato de la embarcación que tenía al médico por capitán y único tripulante? Las arpas del tío lo exponían de pie ante las bocanadas de aire salitroso que entraban por la ventana. El mar estaba oscuro y velado por una leve neblina. Brillaban las últimas estrellas con parpadeos de sorpresa, prontas con acento agudo huir. En el horizonte plomizo se abría un desgarrón, enrojeciéndose por momentos, como una herida con acento agudo la que afluye la sangre. Abajo, en la cocina, humeaba el café entre dos galletas de marinero. El gato de barca cargaba con varios cestos vacíos. Delante de él marchaba el patrón como un guerrero de las olas, llevando los remos al hombro. Sus pies marcaban en la arena una huella rápida. A sus espaldas, el pueblo. Empezaba con acento agudo despertar. Sobre las aguas obscuras se deslizaban como sudarios las velas de los pescadores huyendo mar adentro. Dos paladas vigorosas separaban su barca del pequeño muelle de rocas. Luego iba por las bordas desatando la vela, preparando las cuerdas, haciendo acostarse la embarcación sobre un flanco bajo sus férreas plantas. La lona subía chirriante y se hinchaba con blanca convexidad. Ya estamos. Ahora con acento agudo correr. El agua empezaba con acento agudo cantar, deslizándose por ambas caras de la proa. Entre esta y el borde de la vela veíase un pedazo de mar negro, y asomando poco con acento agudo poco sobre su filo, una gran caja roja. La ceja se convertía en un casquete, luego en un hemisferio, después en un arco árabe estrangulado por abajo, hasta que al fin se despegaba de la masa líquida lo mismo que una bomba, derramando fulgores de incendio. Las nubes cenicientas se ensangrentaban, los peñascos de la costa empezaban con acento agudo brillar como espejos de cobre. Se extinguían por la parte de tierra las últimas estrellas. Un enjambre de peces de fuego coleaba ante la proa, formando un triángulo con el vértice en el horizonte. La espuma de los promontorios era sonrosada, como si su blancura reflejase una erupción submarina. «Bon día», gritaba el médico con acento agudo Ulises, ocupado en calentar sus manos, ateridas por el viento. Y enternecido por la alegría pueril del amanecer, lanzaba su voz de bajo con acento agudo través del marítimo silencio, entonado unas veces romanzas sentimentales que había oído en su juventud con acento agudo una tiple de zarzuela vestida de grumete. Repitiendo otras las salomas en valenciano de los pescadores de la costa, canciones inventadas mientras tiraban de las redes, en las que se reunían las palabras más indecentes al azar de la rima. En ciertos recovecos de la costa ameinaba la vela, quedando la barca sin otro movimiento que una lenta rotación en torno de la cuerda del ancla. Al mirar Ulises el espacio obscurecido por la sombra del casco, encontraba el fondo tan inmediato, que casi creía alcanzarlo con la punta de su remo. Las rocas eran como de vidrio. En sus intersticios y oquedades, las plantas se agitaban con una vida animal y las bestias tenían la inmovilidad de los vegetales y las piedras. La barca parecía flotar en el aire, y con acento agudo través de la atmósfera líquida que envolvía con acento agudo este mundo del abismo iban bajando los anzuelos, y un enjambre de peces nadaba y coleaba al encuentro de la muerte. Era un chisporroteo de fuegos amarillos, de lomos azules, de aletas rosadas. Salían de las cuevas plateados y vibrantes como relámpagos de mercurio. Otros nadaban lentamente, panzudos, casi redondos, con una cota de escamas de oro.
Por las pendientes se arrastraban los crustáceos sobre su doble fila de patas, atraídos por esta novedad que alteraba la calma mortal de las profundidades submarinas, donde todos persiguen y devoran, para ser con acento agudo su vez devorados. Cerca de la superficie flotaban las medusas, sombrillas vivientes de un blanco opalino, con borde circular lila o rojo tostado. Debajo de su cúpula gelatinosa se agitaba la madeja de filamentos que les sirve para la locomoción, la nutrición y el amor. No había más que tirar de los sedales y una nueva presa caía en la barca. Los cestos se iban llenando. El Tritón y su sobrino acababan por fatigarse de esta pesca fácil. El sol estaba próximo con acento agudo lo más alto de su curva. Cada ondulación marina se llevaba un pedazo de la faja de oro que partía la inmensidad azul. La madera de la barca parecía arder. Hemos ganado nuestro jornal, decía el Tritón mirando al cielo y luego con acento agudo los cestos. Ahora un poco de limpieza. Y despojándose de sus ropas, se arrojaba al mar. Ulises le veía descender por él. Centro del anillo de espumas abierto con su cuerpo. Ahora se daba cuenta de la profundidad de este mundo fantástico, compuesto de rocas vidriosas, plantas animales y animales piedras. El cuerpo moreno del nadador tomaba, al descender, las transparencias de la porcelana. Parecía de cristal azulado. Una estatua fundida con pasta de espejo de Venecia, que iba con acento agudo romperse apenas tocase el fondo. Caminaba como un dios de la profundidad, arrancando plantas, persiguiendo con sus manos los relámpagos de bermellón y oro que se ocultaban en las grietas de las peñas. Transcurrían minutos enteros. Se iba con acento agudo quedar para siempre abajo. No subiría. El muchacho pensaba con inquietud en la posibilidad de tener que guiar la barca él solo hasta la costa. De pronto, el cuerpo de blanco cristal se coloreaba de verde, creciendo y creciendo. Luego pasaba con acento agudo ser moreno cobrizo, y aparecía sobre la superficie la cabeza del nadador dando bufidos, levantando los brazos, que ofrecían al pequeño toda su cosecha submarina. Ahora tú, ordenaba con voz imperiosa. Resultaban inútiles sus intentos de resistencia. El tío le insultaba con las peores palabras o le inducía con promesas de seguridad. No supo ciertamente si fue él quien se arrojó al agua o si le arrancaron de la barca los zarpazos del médico. Pasada la primera sorpresa, experimentó la impresión del que recuerda algo olvidado. Nadaba instintivamente, adivinando lo que debía hacer antes de que se lo aconsejase su maestro. Despertaba en su interior la experiencia ancestral de una serie de marinos que habían luchado con el mar y algunas peces se quedaron para siempre en sus entrañas. El recuerdo de lo que existía más allá de la blandura golpeada por sus pies le hacía perder de pronto su serenidad. La imaginación tiraba de él con la pesadumbre de una bala de artillería. Tío, tío. Y se agarraba convulsivamente con acento agudo la dura isla de músculos barbuda y sonriente. El tío emergía inmóvil, como si clavase en el fondo sus pies de piedra. Era igual al promontorio cercano que obscurecía y enfriaba el agua con su sombra de ébano. Así pasaban las mañanas, dedicados con acento agudo la pesca y la natación. Luego, en las tardes, eran las expediciones con acento agudo pie por los acantilados de la costa. El doctor conocía lo mismo las alturas del promontorio que sus profundidades. Por senderos de cabra salvaje subían con acento agudo las cumbres, desde las que se alcanzaba con acento agudo ver la isla de Ibiza. A la salida del sol, la lejana tierra balear parecía una llama de color de rosa surgiendo de las olas. Otras veces caminaban casi con acento agudo ras del agua.
El Tritón mostró con acento agudo su sobrino Cavernas Olvidadas, en las que se introducía el Mediterráneo con lentas ondulaciones. Eran con acento agudo modo de cuadras marítimas, donde podían anclar los buques, permaneciendo ocultos con acento agudo todas las miradas. Allí habían escondido muchas veces sus galeras los berberiscos, para caer inesperadamente sobre un pueblo cercano. En una de estas cuevas, sobre un zócalo de peñascos, vio Ulises un montón de fardos. Vámonos, dijo el doctor. Cada hombre se gana la vida como puede. Cuando tropezaban con el carabinero solitario que contempla el mar apoyado en su fusil, el médico le ofrecía un cigarro o le daba consejos si estaba enfermo. Pobres hombres. Tan mal pagados. Pero sus simpatías iban con acento agudo los otros, con acento agudo los enemigos de la ley. Él era hijo de su mar, y en el Mediterráneo, héroes y nautas todos habían tenido algo de piratas o de contrabandistas. Los fenicios, que difundían con sus navegaciones las primeras obras de la civilización, se cobraban este servicio llenando sus barcos de mujeres raptadas, mercancía rica y de fácil transporte. La piratería y el contrabando formaban el pasado histórico de todos los pueblos que visitaba Ulises, amontonados unos al abrigo de un promontorio coronado por un faro, abiertos otros en la concavidad de una bahía moteada de islotes con cinturas de espuma. Las viejas iglesias tenían almenas en sus muros y troneras junto con acento agudo las puertas, para el disparo de culebrinas y trabucos. El vecindario se refugiaba en ellas cuando las humaredas de los vigías avisaban un desembarco de piratas de Argel. Siguiendo las sinuosidades del promontorio, existía una fila de torres rojizas, cada una de ellas con otras dos iguales con acento agudo la vista. Esta fila se prolongaba por el sur hasta el estrecho de Gibraltar y por el norte llegaba con acento agudo Francia. El médico las había visto iguales en todas las islas del Mediterráneo occidental, en las costas de Nápoles y en Sicilia. Eran las fortificaciones de una guerra milenaria, de una pelea de 10 siglos entre moros y cristianos por el dominio del Mar Azul. Lucha de piratería, en la que los hombres mediterráneos, diferenciados por la religión, pero idénticos en el alma, habían prolongado hasta principios del siglo XIX. Las aventuras de la Odisea. Ferragut había alcanzado con acento agudo conocer en su pueblo muchos viejos que en sus mocedades fueron esclavos en Argel. Las ancianas cantaban aún romances de cautivas en las noches de invierno y hablaban con pavor de los bergantines berberiscos. Los ladrones del mar tenían pacto con el demonio, que les avisaba las buenas ocasiones. Si en un monasterio acababan de profesar hermosas novicias, se conmovían sus puertas con acento agudo medianoche bajo los hachazos de los demonios barbudos que avanzaban tierra adentro. Dejando con acento agudo sus espaldas la galera preparada para recibir su flete de carne femenil. Si se casaba una muchacha de la costa, célebre por su belleza, con acento agudo la salida de la iglesia surgían los impíos, disparando sus trabucos y acuchillando con acento agudo los hombres sin armas, para llevarse las mujeres con sus ropas de fiesta. De todo el litoral solo temían con acento agudo los navegantes de la marina, tan audaces y belicosos como ellos. Cuando osaban atacar sus caseríos, era porque los marineros estaban en el Mediterráneo y habían ido con acento agudo su vez con acento agudo saquear incendiar alguna aldea de la costa de África. El Tritón y su sobrino cenaban bajo el emparrado en los largos crepúsculos estivales. Después de levantados los manteles, Ulises manejaba las fragatas de su abuelo, aprendiendo la nomenclatura de las diversas partes del aparejo y la maniobra del velamen.
Algunas veces permanecían los dos hasta una hora avanzada en el rústico atrio, contemplando el mar luminoso bajo los esplendores de la luna o con un tenue regleteo de luz sideral en las noches lóbregas. Todo lo que los hombres habían escrito o soñado sobre el Mediterráneo lo tenía el médico en su biblioteca, y lo repetía con acento agudo su oyente. El Mare Nostrum de los latinos era para Ferragut una especie de bestia azul, poderosa y de gran inteligencia, un animal sagrado como los dragones y las serpientes que adoran ciertas religiones, viendo en ellos manantiales de vida. Los ríos que se arrojaban en su seno para renovarlo eran pocos y de escaso caudal. El Ródano y el Nilo parecían tristes arroyos comparados con los cursos fluviales de otros continentes que desaguan en los océanos, perdiendo por evaporación 3 veces más líquido que el que le aportan los ríos. Este mar asoleado se habría convertido en una extensión de sal, de no enviarle el Atlántico una rápida corriente de renovación que se precipitaba por el estrecho de Gibraltar. Debajo de esta corriente superficial existía otra en sentido opuesto, que devolvía una parte del Mediterráneo al océano, por ser más saladas y densas las aguas mediterráneas que las atlánticas. La marea apenas se hacía sentir en sus riberas. Su cuenca estaba minada por fuegos subterráneos, que buscaban salidas extraordinarias por el Vesubio y el Etna y respiraban continuamente por la boca del Stromboli. Alguna vez estos hervores plutónicos elevaban el suelo, haciendo surgir, como tumores de lava, nuevas islas sobre las olas. En su seno existía doble cantidad de especies animales que en los otros mares, aunque menos numerosas. El atún, cordero juguetón de sus praderas azules, saltaba sobre la superficie o pasaba en rebaño bajo el lomo de las olas. El hombre le tendía la trampa de sus almadrabas en las costas de España y de Francia, en Cerdeña, el estrecho de Mesina y las aguas del Adriático. Pero esta carnicería apenas aclaraba sus compactos escuadrones. Luego de vagar por los recovecos del archipiélago griego, pasaban los Dardanelos, pasaban el Bósforo, conmoviendo con el hervor de su galopada invisible los dos callejones acuáticos, y dando la vuelta con acento agudo la copa del Mar Negro, volvían, diezmados pero impetuosos, con acento agudo las profundidades del Mediterráneo. Formaba el coral rojos bosques inmóviles en el zócalo submarino de las Islas Baleares y en las costas de Nápoles y África. El ámbar gris se encontraba en los acantilados de Sicilia. Las esponjas crecían en las aguas tranquilas al abrigo de los peñascos de Mallorca y de las islas griegas. Hombres desnudos, sin aparato alguno, conteniendo su respiración, descendían con acento agudo la profundidad, como en los tiempos primitivos, para arrancar estos tesoros. El médico abandonaba su descripción geográfica. Le atraía más la historia de su mar, que había sido la historia de la civilización. Primeramente, tribus miserables y escasas vagaban por las costas, buscando el alimento de los crustáceos arrojados por las olas. Una vida semejante con acento agudo la de los pueblos rudimentarios que Ferragut había visto en las islas del Pacífico. Cuando la herramienta de piedra ahuecaba los troncos de los árboles y los brazos humanos se atrevían con acento agudo tender el primer cuero ante las fuerzas atmosféricas, se poblaban rápidamente las costas. Los templos del interior se reconstruían en los promontorios, y apuntaban las ciudades marítimas, primeros núcleos de la civilización presente. En este mar interior habían aprendido los hombres el arte de navegar. Todos miraban con acento agudo las olas antes que al cielo. Por el camino azul habían llegado las maravillas de la vida y de sus entrañas nacían los dioses. Los fenicios judíos metidos con acento agudo navegantes abandonaban sus ciudades en el fondo del saco mediterráneo, para esparcir los conocimientos misteriosos de Egipto y de las monarquías asiáticas por todas las orillas del mar interior. Luego les
reemplazaban los helenos de las repúblicas marítimas. Para Ferragut, el honor más grande de Atenas era haber sido una democracia de nautas. Los ciudadanos servían con acento agudo la patria como remeros. Todos sus grandes hombres eran oficiales de marina. Temístocles y Pericles, añadía, fueron jefes de escuadra, que luego de mandar buques gobernaron con acento agudo su país. Por eso la civilización griega se había esparcido y hecho inmortal, en vez de achicarse y desaparecer sin fruto, como otras de tierras adentro. Luego, Roma, la terrestre Roma, para no morir bajo la superioridad de los navegantes semitas de Cartago, tenía que enseñar el manejo del remo y el combate en las olas con acento agudo los labradores del Lacio, legionarios de mejillas endurecidas por las carrilleras del casco, que no sabían cómo mover sobre las tablas resbaladizas sus pies de hierro dominadores del mundo. Las divinidades del Mare Nostrum inspiraban al médico una devoción amorosa. Sabía que no habían existido, pero creía en ellas como poéticos fantasmas de las fuerzas naturales. El mundo antiguo solo conocía en hipótesis el inmenso océano, dándole la forma de un cinturón acuático en torno de la Tierra. Océano era un viejo dios de luengas barbas y cornuda la cabeza, que vivía en una caverna submarina con su mujer Tetis y sus 300 hijas las oceánidas. Ningún argonauta se atrevía con acento agudo ponerse en contacto con estas divinidades misteriosas. Solo el grave Esquilo había osado representar con acento agudo las oceánidas, vírgenes verdes y sombrías, llorando en torno del peñón en que estaba encadenado Prometeo. Otras deidades más asequibles eran las del mar interno, en cuyos bordes estaban asentadas las ciudades opulentas de la costa siria, las ciudades egipcias, que enviaban con acento agudo Grecia destellos de su civilización ritual. Las ciudades helénicas, hogares de claro fuego que fundían todos los conocimientos, dándoles una forma eterna. Roma, dominadora del mundo. Cartago, la de los audaces descubrimientos geográficos. Marsella, que hizo participar con acento agudo la Europa occidental de la civilización de los griegos, derramando la costa abajo, de factoría en factoría, hasta el estrecho de Gades. Un hermano de las Oceánidas, el prudente Nereo, reinaba en las profundidades mediterráneas. Este hijo de Océano era de barbas azules y ojos verdes, con haces de juncos marinos en las cejas y el pecho. 50 hijas suyas, las Nereidas, llevaban sus órdenes con acento agudo a través de las olas o jugueteaban en torno de las naves, enviando al rostro de los remeros la espuma levantada por sus brazos. Pero los hijos del tiempo, al vencer con acento agudo los gigantes, se repartían el mundo, jugándolo con acento agudo la suerte. Zeus quedaba dueño de la tierra, el fatídico Hades reinaba en los abismos plutónicos, y Poseidón se enseñoreaba de las llanuras azules. Nereo, monarca desposeído, huía con acento agudo una caverna del mar helénico, para vivir la calmosa existencia del filósofo, dando consejos con acento agudo los hombres, y Poseidón se instalaba en los palacios de Nácar con sus blancos corceles de cascos de bronce y crines de oro. Sus ojos amorosos se fijaban en las 50 princesas mediterráneas, las Nereidas, que tomaban sus nombres de los colores y aspectos de las olas. La glauca, la verde, la rápida, la melosa. Ninfas de los verdes abismos, de rostros frescos como el botón de rosa. Vírgenes aromáticas que tomáis las formas de todos los monstruos que nutre el mar, cantaba el himno orfeico en la ribera griega. Y Poseidón distinguía entre todas con acento agudo la Nereida de la espuma, la blanca anfitrita, que se negaba con acento agudo aceptar su amor. Conocía al nuevo dios.
Las costas estaban pobladas de cíclopes como Polifemo, de monstruos espantables, producto de sus copulaciones con diosas olímpicas y con simples mortales. Un delfín complaciente iba y venía llevando recados entre Poseidón y la Nereida, hasta que, rendida por la elocuencia de este proxeneta saltarín de olas, aceptaba Anfitrita ser esposa del dios, y el Mediterráneo parecía adquirir nueva hermosura. Ella era la aurora que asoma sus dedos de rosa por la inmensa rendija entre el cielo y el mar, la hora tibia del mediodía que adormece las aguas bajo un manto de oros inquietos. La bifurcada lengua de espuma que lame las dos caras de la proa rumorosa. El viento cargado de aromas que hincha la vela como un suspiro de virgen. El beso piadoso que hace adormecerse al ahogado, sin cólera y sin resistencia, antes de bajar al abismo. Su marido. Poseidón en las costas griegas y Neptuno en las latinas. Despertaba las tempestades al montar en su carro. Los caballos de cascos de bronce creaban con su pataleo las olas que tragan con acento agudo los navíos. Los tritones de su cortejo lanzaban por sus caracolas los mugidos atmosféricos que tronchan los mástiles como cañas. Oh, madre Anfitrita. Ferragut la describía lo mismo que si hubiese pasado ante sus ojos. Algunas veces, cuando nadaba en torno de los promontorios, como los hombres primitivos, sintiéndose envuelto por la fuerza ciega de las potencias naturales, había creído ver con acento agudo la diosa desembocando entre dos rocas, con todo su risueño cortejo, luego de haber descansado en una cueva marina. Una concha de nácar era su carroza, y 6 delfines tiraban de ella con jaeces de purpúreo coral. Los tritones, sus hijos, llevaban las riendas. Las náyades, sus hermanas, golpeaban el mar con las escamosas colas, irguiendo sus troncos de mujer envueltos en la magnificencia de una cabellera verde, entre cuyos bucles asomaban las copas de los senos con una gota temblona en el vértice. Unas gaviotas blancas y arrulladoras como las palomas de Afrodita aleteaban sobre las caricias y los encuentros amorosos de esta parentela inmortal entregada al sereno incesto, privilegio de los dioses. Y ella, la soberana, los contemplaba desnuda desde su movible trono, coronada de perlas y estrellas fosforescentes extraídas del fondo de sus dominios, blanca como la nube, blanca como la vela, blanca como la espuma, sin más alteración en su alba majestad que un rubor de rosa húmedo, igual al barniz de las caracolas, que coloreaba su boca y sus calcañares, el pétalo final de sus pechos y el botón convexo de su vientre, mar de nacarada tersura, en el que se borraban las huellas de la maternidad con la misma rapidez que los círculos en el agua azul. Toda la historia del hombre europeo. 40 siglos de guerras, emigraciones y choques de razas. La explicaba el médico por el deseo de poseer este mar de marco armonioso, de gozar la transparencia de su atmósfera y la vivacidad de su luz. Los hombres del norte, que necesitan el tronco ardiente y la bebida alcohólica para defender su vida de las mandíbulas del frío, pensaban con acento agudo todas horas en las riberas mediterráneas. Todos sus movimientos belicosos o pacíficos eran para descender de las orillas de los mares glaciales con acento agudo las playas del mar tibio. Ansiaban la posesión de los campos donde el sagrado olivo alterna su ancianidad severa con la alegre viña, donde el pino extiende su cúpula y el ciprés yergue su minarete. Querían soñar bajo la nieve perfumada de los interminables bosques de naranjos. Ser dueños de los valles abrigados donde el mirto y el jazmín embalsaman el aire salitroso. De los volcanes mudos que dejan crecer entre sus rocas el aloe y el cacto. De las montañas de mármol que descienden sus blancas aristas hasta el fondo del mar y refractan el calor africano emitido por la costa de enfrente.
A las invasiones del norte había contestado el sur con guerras defensivas que llegaban hasta el centro de Europa. Y así continuaría la historia, con el mismo flujo y reflujo de oleadas humanas, peleando los hombres millares de años por dominar o conservar la copa azul de Anfitrita. Los pueblos mediterráneos eran para Ferragut la aristocracia de la humanidad. El clima poderoso había templado al hombre como en ninguna otra parte del planeta, dándole una fuerza seca y resistente. Curtidos y bronceados por una absorción profunda del sol y de la energía del ambiente, sus navegantes pasaban al estado del metal. Los hombres del norte eran más fuertes, pero menos robustos, menos aclimatables que el marino catalán, el provenzal, el genovés y el griego. Los nautas del Mediterráneo se establecían en toda tierra como si fuese su casa. Sobre este mar era donde el hombre había desarrollado sus más altas energías. La Grecia antigua había convertido en acero la carne humana. Una exacta semejanza de paisajes y razas aproximaba a con acento agudo los dos litorales. Las montañas y las flores de ambas orillas eran idénticas. El catalán, el provenzal y el italiano del sur tenían más parecido con los habitantes de la costa africana y del archipiélago griego que con los connacionales que vivían con acento agudo sus espaldas, tierra adentro. Esta fraternidad se había mostrado instintivamente en la guerra milenaria. Los piratas berberiscos, los marinos genoveses y españoles y los caballeros de Malta se degollaban implacables sobre las cubiertas de las galeras, y al ser vencedores respetaban la vida del prisionero, tratándolo caballerosamente. Barbarroja, almirante de 84 años, llamaba, mi hermano, con acento agudo Doria, su eterno rival, que tenía cerca de 90. El gran maestre de Malta estrechaba la mano del terrible Dragut al verle cautivo. El hombre mediterráneo, fijo en las orillas que le vieron nacer, aceptaba todos los cambios de la historia, como los moluscos aguantan las tempestades adheridos al peñasco. Para él, lo único importante era no perder de vista su mar azul. Español. Batía el remo en las Liburnas romanas. Cristiano, tripulaba las naves sarracenas en la Edad Media. Súbdito de Carlos V, pasaba, por un azar guerrero, de las galeras de la Cruz con acento agudo las de la Media Luna, y llegaba con acento agudo ser rey de Argel, rico capitán de mar, haciendo famoso su nombre de renegado. Los habitantes de la costa valenciana iban con los moros andaluces, en el siglo VIII, con acento agudo llevar la guerra al fondo del Mediterráneo, y se apoderaban de la isla de Creta, dándole el nombre de Candía. Desde este nido de piratas eran el terror de Bizancio, tomando por asalto con acento agudo Salónica y vendiendo como esclavos con acento agudo los patricios y las damas más principales del imperio. Años después, cuando desalojados de Candía regresaban con acento agudo sus costas de origen, los aventureros valencianos creaban una población en un valle feraz, dándole el nombre de la isla lejana, que se transformaba en Gandía. Todos los tipos del vigor humano habían surgido de la raza mediterránea, fina, aguzada y seca como el sílex, haciendo el bien y haciendo el mal siempre en grande, con la exageración de un carácter ardiente que desconoce la medida y salta de la doblez con acento agudo los mayores extremos de generosidad. Ulises era el padre de todos, el héroe cuerdo y prudente, y al mismo tiempo malicioso y complicado. También lo era el viejo Cadmo, con su mitra de fenicio y su barba anillada, gran ladrón de mar, que iba esparciendo, de fechoría en fechoría, el arte de escribir y las primeras nociones del comercio. En una de sus islas nacía Hannibal, y 20 siglos después, en otra de ellas, el hijo de un abogado falto de pleitos se embarcaba para Francia, sin otro equipaje que un pobre uniforme de cadete, para hacer famoso su nombre de Napoleón.
Sobre sus olas había navegado Roger de Lauria, caballero andante de las llanuras marítimas, que pretendía vestir con acento agudo los peces con los colores aragoneses. Un visionario de origen obscuro, llamado Colón, reconocía por su patria con acento agudo la República de Génova. Un contrabandista de las costas de Liguria llegaba con acento agudo ser Macena, el mariscal amado de la Victoria. Y el último personaje de esta estirpe de héroes mediterráneos que se perdía en los tiempos fabulosos era un marinero de Niza, simple y romántico, un guerrero de todos los mares y todos los continentes, llamado Garibaldi, tenor heroico que proyectaba sobre su siglo el reflejo de su camisa roja, repitiendo en la costa de Marsala la remota epopeya de los argonautas. Ferragut resumía los méritos y defectos de los hombres de su raza. Unos habían sido bandidos y otros santos, pero ninguno mediocre. Sus empresas más audaces tenían mucho de reflexivo y práctico. Cuando se dedicaban al negocio, servían al mismo tiempo con acento agudo la civilización. En ellos, el héroe y el mercader se mostraban tan unidos, que era imposible discernir dónde terminaba el uno y empezaba el otro. Habían sido piratas y crueles. Pero los navegantes de los mares brumosos, al imitar los descubrimientos mediterráneos en otros continentes, no se mostraban más dulces y leales. Después de estas conversaciones sentía Ulises mayor estimación por los cacharros viejos y las figurillas borrosas que adornaban el dormitorio de su tío. Eran objetos vomitados por el mar, ánforas recubiertas de valvas de molusco, por un enterramiento submarino de siglos. Las aguas profundas habían cincelado estos adornos pétreos con extraños arabescos que hacían pensar en el arte de otro planeta. Y revueltos con los cacharros que habían guardado el vino y el agua dulce de una Liburna naufragada, había pedazos de maroma endurecida por los infusorios calcáreos, garras de ancla cuyo hierro se quebraba en láminas rojizas. Varias estatuillas roídas por la sal marina inspiraban al muchacho tanta admiración como las fragatas del abuelo. Reía y temblaba ante estos cabiros procedentes de las birremes fenicias o cartaginesas, dioses grotescos y terribles que contraían sus carátulas con un gesto de lujuria y ferocidad. Algunas de las divinidades marinas, musculosas y barbudas, tenían un aire de parentesco con su tío. Así debía ser en determinados momentos. Ulises había escuchado ciertas conversaciones de los pescadores. Veía además el apresuramiento de las mujeres, sus ojos de inquietud cuando se encontraban con el médico en un lugar solitario de la costa. Solamente la presencia del sobrino les hacía recobrar la tranquilidad y contener su paso. El mar le enloquecía de vez en cuando con una ráfaga de furor amoroso. Era Poseidón surgiendo inesperadamente en las riberas para voltear diosas inmortales. Las hembras corrían asustadas, como corren las princesas griegas en los vasos pintados, sorprendidas, mientras lavan su ropa, por la aparición de un tritón en celo. Odiaba el amor entre cuatro paredes. Necesitaba la naturaleza libre como fondo de su voluptuosidad. La persecución y el asalto, lo mismo que en los tiempos primitivos. Sentir en sus pies la caricia de la ola muerta mientras se agitaba sobre su presa rugiendo de pasión, lo mismo que un monstruo marino. Algunas noches, con acento agudo la hora en que los faros empezaban con acento agudo perforar la sombra naciente con sus primeras puñaladas de fuego, sentíase melancólico, y olvidando la diferencia de edad, hablaba con acento agudo su sobrino como si fuese un compañero de navegación. Lamentaba no haberse casado. Ya tendría un hijo como Ulises. Había conocido mujeres de todos los colores, blancas, rojas, amarillas, verdes. Pero solo una vez había tropezado con el amor, muy lejos, al otro lado del planeta, en el puerto de Valparaíso.
Veía aún con la imaginación con acento agudo su gentil chilena envuelta en un manto negro, lo mismo que las damas del teatro calderoniano, mostrando uno solo de sus ojos oscuros y húmedos, pálida, menuda, hablando con una voz que parecía un quejido. Gustaba de romanzas y versos, siempre que fuesen, con mucha tristeza. Y Ferragut se la comía con los ojos mientras ella pulsaba la guitarra entonando la canción de Malak, Adele, y otras romanzas de Rosas, Suspiros y Moros de Granada, que el médico había oído de niño con acento agudo los barberos de su país. El simple intento de tornar una de sus manos provocaba en ella una resistencia poderosa. Eso, luego. Estaba pronta con acento agudo casarse con el godo. Quería ver España. Y el médico hubiese cumplido sus deseos, de no avisarle una buena alma que con acento agudo. Altas horas de la noche entraban por turno otros del país con acento agudo oír las romanzas con acento agudo solas. Las mujeres. Ferragut encontraba agradable su celibato al acordarse del final de este idilio transoceánico. Bien entrado el otoño, tuvo el notario que ir en persona con acento agudo la marina para conseguir que su hermano soltase con acento agudo Ulises. El muchacho era de la misma opinión de su tío. Perder las pescas del invierno, las mañanas frías de sol, el espectáculo de los grandes temporales, por el fútil motivo de que el instituto había comenzado sus cursos y él debía estudiar el bachillerato. Al año siguiente, doña Cristina quiso evitar que el Tritón raptase con acento agudo su hijo. Solo malas palabras y arrogancias matonescas podía aprender en la vieja casa de los Ferragut. Y pretextando la necesidad de ver con acento agudo su familia, dejó al notario solo en Valencia, yendo con acento agudo veranear con su hijo en la costa de Cataluña, cerca de la frontera de Francia. Fue el primer viaje importante de Ulises. En Barcelona conoció con acento agudo su tío el Rico, el talento financiero de la familia Blanes, un hermano de su madre, propietario de una gran tienda de ferretería situada en una de las calles húmedas, estrechas y repletas de gentío que desembocan en la Rambla. Luego conoció con acento agudo los otros tíos maternos en un pueblo inmediato al Cabo de Creus. Este promontorio con sus costas bravas le recordó el otro donde vivía el Tritón. También aquí habían fundado una ciudad los primeros nautas helénicos. También arrojaba el mar ánforas, estatuillas y hierros petrificados. Los Blanes habían navegado mucho. Amaban el mar como su tío el médico, pero con un amor silencioso y frío. Apreciándolo menos por su belleza que por las ganancias que ofrece con acento agudo los afortunados. Sus viajes habían sido con acento agudo América en bergantines de su propiedad, trayendo azúcar de La Habana y maíz de Buenos Aires. El Mediterráneo solo era una puerta que atravesaban distraídamente con acento agudo la salida y con acento agudo la vuelta. Ninguno de ellos conocía con acento agudo Anfitrita ni de nombre. Además, no tenían el aspecto desordenado y romántico del solitario de la marina, pronto con acento agudo vivir en el agua como un anfibio. Eran señores de la costa que, retirados de la navegación, confiaban sus buques con acento agudo capitanes que habían sido sus pilotos. Burgueses que no abandonaban la corbata y la gorra de seda, símbolos de su alta posición en el pueblo natal. El lugar de tertulia de los ricos era el Ateneo, sociedad que, con acento agudo pesar de su título, no ofrecía otras lecturas que dos periódicos en catalán. Un largo anteojo montado ante la puerta sobre un trípode enorgullecía con acento agudo los socios. Les bastaba con acento agudo los tíos de Ulises aplicar una ceja al ocular para decir al momento la clase y la nacionalidad del buque que se deslizaba por la lejana línea del horizonte.
Estos veteranos del mar solo hablaban de fletes, de miles y miles de duros ganados en otros tiempos con solo un viaje redondo, y de la terrible competencia de la Marina A con acento agudo vapor. Ulises esperaba en vano que aludiesen alguna vez a con acento agudo las Nereidas y demás seres poéticos que el médico Ferragut adivinaba en torno de su promontorio. Los Blanes no habían visto jamás estos seres extraordinarios. Sus mares solo contenían peces. Eran hombres fríos, de pocas palabras, económicos, amigos del orden y de la jerarquía social. Tu sobrino adivinaba en ellos el coraje del hombre de mar, pero sin jactancia ni acometividad. Su heroísmo era el de los mercaderes, capaces de toda clase de resignaciones mientras su mercancía no corre riesgo, pero que se convierten en fieras si alguien atenta contra sus riquezas. Los socios del Ateneo, todos viejos, eran los únicos seres masculinos del pueblo. Aparte de ellos, solo quedaban los carabineros instalados en el cuartelillo y varios calafates que hacían resonar sus mazos sobre el casco de una goleta encargada por los hermanos.